Herkese merhaba. İlk dersimiz derso verîn, alfabe. A. Awk, adir. B. Ber, bîr. C. Cirn. Ç. Çim, çime. D. Dendan, dest. E. Erweş, erdîş. Ê. Ê. F. Fek, faq. G. Ga, gilgil. X. Xele, xezal. H. Hak. H. Henik. I. Dirik, kindir. Î. Îsot, încîr. J. Jehr, jan, jû. K. Kesa, kere, kera. L. Luy, leymun. M. Manga, munga. N. Neri, nan, nun. O. Omîn, otobus. P. Pel. Q. Qelem, qaxid. R. Rayer, raver. Çift R kalın okunur. S. Say. Ş. Şeytar, şit. T. Teli, tore. Ü. Unîversîte, ungir. U. Umar. V. Vor. W. Wendekar, cawende. X. Xox, xeym. Ğ. Xele, xezal. Y. Yew, yewndes. Z. Zerenc, zaza, zazakî. Tekrar ve tekrar görüşmek dileğiyle. Can Dili Zazaca ile hayata bağlı kalın.